Үтүө киэһэнэн Саха сирэ, үтүө киэһэнэн биир дойдулаахтарбыт диэххэ, мин бу Уус Алдантан хаҥаран эрэбин, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн, Бэйдиҥэ диэн дэриэбинэтиттэн Туйаара Жиркова диэммин. Уруккута оттон педагогпун уонна биэс ой биэс түөрт оҕолоох ийэбин, аны биэс буолан хааллым. Ийэбин Бу дьэ кэпсиир-ипсиир Академия успех вместе диэн дойдуга кэлбитим оттон алтыс сылыгар барда. Алтыс сылын үлэлиибин, үлэлии сылдьабын. Уонна оттон кэпсиирбит-ипсиирбит наһаа элбэх. Туохпутугар бу холобура Сыалбыт, хамаандабыт сыала-соруга да биһи бу үлэбитин-хамнаспытын билиһиннэрэммит, дьон олоҕун тупсарар улахан миссиялаах олоробут сөп. Онон буоллаҕына, атын бу манна мин соҕотох буолбатахпын. Холобура, дьон интэриэһиргээн, манна биһигини кытта оттон тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьаллар уонна Саҥа саҕалаан эрэр дьоннор эмиэ бааллар да, ону бу просто боростуойдук бу дьоммутугар-сэргэбитигэр дьэ бу туох дойдунуй Академия успех вместе диэн тоҕо дьон манна киирэрий, тоҕо манна эккирэтиһэллэрий, тоҕо манна баалларый, тугу туһаммыттарый, олохторо хайдах уларыйбытый диэн бу чахчы илэ-бааччы дьон олоҕо тупсар диэн дакаастыыр бу маннык ыалдьыттардаах түһүлгэ диэн тэрийдибит сөп. Ыалдьыттардаах түһүлгэ диэн, ол аата былаана кыратык, кылгастык бу академиябыт туһунан презентация курдук буолар буоллаҕа дии, только онлайн. Онлайн буоллаҕына бу улуустарга олорор дьоннорго удобнай. Холобура, куоракка презентацияҕа холобура киһи барыта кэлбэт буоллаҕа дии. Улуустан холобура арай Өймөкөөнтөн буоллун да, арай ыраах Өлөөнтөн буоллун, хантан буоллун да киһи дэбигис кэлэн истибэт, онон бу маннык онлайн кэпсэтэрбит биһиэхэ бу саха киэҥ киэлилээх саха сирин дьонугар сүрдээҕин удобнай диэн тураммын хас четверг аайы дьэ маннык холбонорго ананныбыт. Ааспыт четверга биһиэхэ эмиэ биир интэриэһинэй ыалдьыт кэлэн кэпсээн-ипсээн барбыт тахсыбыта ким Розалия Самсонова Ньурбаттан. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт эмиэ Ньурбаттан төрүттээх Татьяна Кириллина диэн билиһиннэрээри олоробун. Кини оттон эмиэ мин курдук бу үөрэх эйгэтигэр үлэлиир, уһуйааччынан үлэлиир, воспитатель ол аата мин эмиэ өр сылларга воспитателинэн үлэлээбитим. Аһа, ол иһин оттон биир эйгэлээхпит, игин хайдах эрэ биир долгуннаахпыт, ааспыт сырыыга туохха бараммыт Ытык Күөлүнэн, Чөркөөҕүнэн, Чурапчынан үлэлээн-хамсаан кэлбиппит уонна дьэ ыга билсэн кэлбиппит, олох свой человек диэбит курдуктаан нууччалыы эттэххэ. Онон дьэ бүгүн үөрэн-көтөн, дьэ Татьянаҕа бу Ыалдьыттыырыгар сөбүлэспитигэр олох махтанан тураммын, дьэ микрофону киниэхэ туттарабын. Аһаа, Татьяна, мин арахсыаҕым, эн бэйэн дьэ туохтуубун, хаһаайынныгын диэххэ бу эфиргэ. Чэ, бардыбыт. Экран, микрофон. Көрөөччүлэр, баһаалыста, микрофоннаргытын олох тыытааххытый. Чэ эрэ, Татьяна бааргын? Татьяна, аһа. Дьэ, Көһүннэ да? көһүннэ. Аһаа. Аһа. Чэ, мин арахсыым, үчүгэй баайдык наһаа долгуйума, хайдах баарынан. Чаайдыы чаайдыыбыт, кылаас уутун иһэ-иһэбит диэбит курдук. Чэ. Мгм. Үтүө киэһэннэн бүгүҥҥү эфир истээччилэрэ, ыалдьыттара мин аатым Татьяна Кириллина, сааһым чордон түөрт, бэйэм Ньурбабын, икки оҕолоохпун, детсадка иитээччинэн үлэлиибин. Бу прямой эфирга хаҥа иккис тахсааһыным. Бу академия туһунан, бу продукцияҕа тугу туһаммыппын иһин бу кылгастык кэпсээрибин. Бу продукцияны 2000 сүүрбэккэ сыллаахха сайын Надежда Васильевнаттан истибитим. Надя коллегам, подругам, билигин менеджерым буолар. Ол сайын Ньурбаҕа Туйааралаах Ырдыына презентациялаах кэлэн барбыттара, онно живой встречаҕа тиийбитим. Ол иннигэр атын араас продукциялары туһанар этим. Бэйэм Оттон Надя туох диэн миэхэ сүбэлээбитэ: бастаан кырдьаҕастаргар маамаҕар, свекровкаҕар иһэрдэн көр диэбитэ. Наһаа туһалаах клеточное питание бэйэм наһаа туһанным диэн сүбэлээбитэ. Оттон сорох дьон аллерген иһин буолаллар дии. Дьоҥҥо барытыгар барсыбат буоллаҕа дии дьиҥинэн. Ол араас били билбэт буоллаҕым дьол аһаҕана. Ол кэмҥэ мин буоллаҕына састаабын уонна ити дьоннор отзывтарын иһин үөрэттэн саҕалаабытым. Бартын через интернет, через сеть бартан киирэн. Дьонно именно бу продукцияҕа бу продукцияны тутта сылдьар дьоннор отзывтарын, результаттарын, продукция састаабын көрөн-истэн үөрэтэн барбытым. Онно именно аллергиялаах, астмалаах иһин дьоннор бааллар эбит, туһаммыт үчүгэй баар результаттаах дьоннор бааллар эбит. Ону сразу же заказтаан, дьоммун аһатаан, бэйэм эмиэ туттан киирэн барбытым. Аһаа. Оттон результатым диэн мин оҕо эрдэхпиттэн анемиялаах этим, гемоглобиным тоҕуһуоҥҥа диэри түһэ сылдьыбыта. Курса эмиэ хаас күһүн буолла даҕаны укол Б12 ылар этим. Анемия эмтэрин кыайан өр испэт этим. Уһаабыта үс-түөрт күн иһэр этим, били железосодержащие куттаҕын тулуйбат этэ отой сүрэҕим өлөхсүйэн, сүрэҕим эриллэн вообще кыайан тулуйбат этим. Тимир амтана кэлэр курдук буолааччы. Ол иһин хаһан да курсами кыайан эмтэммэт этим. Аны хаамарбар ити чугас дьоннорум билэллэр ити подругаларым, ити коллегаларым хаамарбар наһаа наһаа одышкалыыр этим. Отой уонна түөһүм приступ курдук хам тутан кээһэччи хааман истэхпинэ онно ыраах маҕаһыыҥҥа кыайан хаампат буола сылдьыбыт түгэннээхпин. Уонна сыҥаахпар бэриллэр этэ. Отой симптомы как стенокардия курдук это. Так сүрэҕим иһин үчүгэй этэ. Давлениелаах этим, сүүс түөрт сүүс биэһин буолааччы, гератон иһэр этим на постоянной основе. Уонна төбөм ыалдьар этэ, постоянно мигреннээх этим. Обезболканы иһэр этим, постоянно миик иһэр этим. Кроме миика атын обезболка отой көмөлөспөт этэ. Билигин анемиям суох, төбөм ыалдьыбат, аҕыс киилэ бырахтым. Били бэйэм щитовидкалаахпын уонна зобтаахпын, узловой, били миэнэ наследственнай, ону учуоттаахпын, учуотка турабын. Оттон бу күһүн баран көрдөрбүтүм үчүгэй. Оттон улааппатах игин без изменений этэ. Так, ону Уонна наһаа тревожностаах этим, һэттуон һэттэтэ диэбит курдук дьиэбиттэн дьиэттэн тахсан бараары туран тугу араардым да суох диэн бартын бирибэккэ диэри идэлээх этим. Ол эрэ буолбатах, чэ тревожноһым баһаан этэ. Тревожноһым бүппүтэ. Уонна хааман иһэн постоянно часто миим эргийээччи. Хайдаҕара дьикти баҕайы оннук. Уонна Түөһүм хам тутар спазмныыр этэ, эмиэ даҕаны туох курдук хондроз курдук тухайдах ту уонна ыһыҥаахпар бэриллэр этэ, ыһыҥааҕым маннык хайыыр этэ постоянно тардар этэ, били сүрэх приступун курдук. Онтум бүппүтэ. Так уонна мин буоллаҕына бу всю линейку испитим. Так, бу дыковитин испитим, неоинулин испитим, антивирус, бу всю линейку уонна кардиовитины икки ый быһа испитим быһыылаах. Аха. Уонна бу омеганы өр баҕайы испитим хакаста. Билигин буоллаҕына оҕолорум, уолум иһэр, бу неоинулин иһэрдэһэ дьон ЖКТ-гар диэн. Билигин буоллаҕына на данный момент день и ночь иһэ сылдьабын. Отой тохтолоһуох хайдах как на продажу вышла, отой бу отой туохтарым диэбит курдук отой. Ага. Так, день и ночь еда премиум класса диэхпин баҕарабын состава наһаа үчүгэй аминокислоты, витамины группы В барта баар ити анемияҕа особенно наһаа туһалаах. антиоксиданты эҥин барыта баар. Урут буоллаҕына холобур аҥаардас аминокислоты урут били араас витаминнары, бааттары иһин хииһыртаҕым дии. Урут буоллаҕына холобур мин Салгар фирма киэниттэн аминокислоты иһэр этим. Аҥаардас биир ыйга онтукам тиийбэт этэ. Ону наһаа сыаналаах отой выгодная суох эбит. Биир эрэ туох киирэр буо дии. Там антиоксидантов и нету буоллаҕа дии, витамина группы Б диэн. Ол онон туох билигин буоллаҕына бу день и ночь отой туох отой незаменимай диэххэ сөп. Мгм. Так, уонна аны постепенно академия туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Академия буоллаҕына бу бэйэм санаабын этиэм, аһаа бэйэм хайдах ылыммыппын, холобур, хас биирдии киһи туһунан көрүүлээх, истиилээх буоларбын. Бастаан бастаан киириэхпин баҕарбатаҕым, честно говорю. Ис туох туох бастаан туох диэн санаабытым. Тоҕо диэтэххэ, регистрацияланыахха наада эбит, аны туох эрэ сетевой курдук эбэһээт дьон киллэриэхтээххин, эбэһээт тугу эрэ атыылыахтааххын. Үйэбэр мин тугу да атыылаабатах киһибин, сатаан да атыылаабат атыылаабаппын диэбит курдук. Оннук санаалаах этим бастаан. Онтон биир үтүө күн Надеждаҕа ыалдьыттыы тиийбитим. Биир киэһэ арай ноутбук холбонон турар онно буоллаҕына целая лекция буола турар арай биир киһи саҥара аҕай турар эбит. Надя, оказывается, били архив киирэн көрөр эбит академияҕа аны бу кэлин өйдөөтөххө. Онно ситэри көрбөтөхпүн киирэн архив диэн баар онно киирэн көрөбүн диэн кылгастык кэпсээтэ. Аһа, академия туһунан уонна бу президент Андрей Шаура диэн выступайдыы турар лекцията диэн биографиятыттан кэпсээтэ кылгастык. Ону интэриэһиргээтим, чэ регистрацияланным, академия киирэн архивтара хастым, онно бастаан туох да шоу курдук арай харчы тута сылдьаллар арай туох эрэ розыгрыш игин бөҕөтө кто-то кто-то деньги выиграл да дииллэр мин тугу да өйдөөбөтүм онно бастаан онтон мин бэйэм далека от бизнеса буоллаҕым дии вот очень далека онтон Андрей Артурович выступайдаан барда арай Наһаа күүстээх, наһаа сырдык энергетикалаах, даже экран нөҥүө чувствуйдаатым. Ону хайдаары наһаа сэҥээрэ санаатым. Отой хайдаара какая-то изюминка, что-то меня зацепило. Ону хайдаара истибит киһи в принципе ничего не теряю диэммин регистрацияланным. Аһаа. Ол иннигэр, ол регистрацияланыам иннигэр наһаа туох баайдык интернеты бара хастым. Что такое Академия успеха вместе диэммин. Дьон арай араас отзывтары бара көрдүм. Лохотрон да диэччилэр бааллар, сетевой плату берут да дииллэр, ничему не обучают да дииллэр. А сплошной развод, продукция туфта, пустышка диэн аҕай арай баар эбит. Ону мин продукцияны уже хиигирдьэбин буо. Ону результаттары улучшение улучшение игин бөҕө баар буо. Ону результаттарбын иһин харааммын эч айа туох да буоллун айа киирэн регистрацияланан киирэн хайдаары гынан били бэйэм заказ иһин оҥорукпун баардым постоянно дьонтон заказ игин көрдөһөр игин оччото суох хайдаары неудобный соҕус этэ ону били бэйэм регистрацияланан бэйэм бэйэбин дьаһанан хайдаары хакаастыахпын наада диэҥҥэ тиийдим арай. Так, онтон киирдим. Дьонно лекция арааһа баар эбит. Ити архивтара киирэн көрдүм. Ол тухары били Надежда Валерьевна тиийэбин. Чэ бу туох бу, бу туохха киирэн хайдах киирдэхпинэ. Архивтары көрөрбүн игин барытын үөрэттэрдим. Арай онно профессор баар эбит Мустафаев, быраас быраастар бааллар, араас партнеры, гости эфира постоянно уларыйа тураллар эбит. Холобур, бэҕэһээ буквально биһиги Туйаарабыт выступайдаабыта академияҕа. Онтон Бу иккис сылбын сылдьабын академияҕа тугу да төлөөбөтүм, биир да харчы төлөөбөтүм, все на благотворительной основе. Мгм. Никто меня не заставляет ничего продавать, диэбит курдук, искать людей диэбит курдук бастаан оннук өйдөөбүтүм мин хайдаҕара наһаа отой били били наһаа ыарханнык хайаабытым ылыммытым бастаан хайдаара оннук бартын уорбалыыр бартын били хайдаара бартын под сомнение туох дьиэбиттэрин бартын наһаа под сомнениейын хайыыр этим онтон бу академия киһи санаатын восприятиетын отой уларытар эбит бэйэтэ туһунан наһаа туһунан философиялаах дьиэххэ дуу Сөпкө эттэххэ, манна холобур люди с богатым мышлением отой атын эбиттэр ханаан да көрдөххө. Мин манна холобур академия киирэммин махталга үөрэнним, махтала суох туох да кэлбэт эбит. Это закон природы, закон вселенной диэххэ сөп. Аһаа уонна уонна дьоннор постоянно били урут игин туох диэччилэр надо позитивно мыслить диэччилэр ээ ону мин отон истэбин буо позитивно мыслить оннук позитивно мысли гына сатыыбын даҕаны тугум даҕаны санаабар туолбат табыллыбат курдук а как надо позитивно мыслить диэхпэр дылы как человек холобур обиженный дии с чувством зависти может быть с чувством вины, можно бесконечно перечислять буоллаҕа дии вот как он может мыслить позитивно холобур мин төбөм ыалдьан олорон хайдах да позитивнай санаа киирбэт бу холобур вот урут холобур бу академия сылдьаммын бэйэм тус бэйэм хайынным Наһаа аһайынным. Урут кыаллыбат, маны хантан сатыахпыный, диир буоллахпына билигин барыта кыаллар, сатанар диэхпин баҕарабын. Киһи киһи буоллаҕына санаатыттан тутулуктаах эбит уопсайынан. Все в голове эбит. Киһи барытын кыайар, хайыыр эбит. Бу Туйаара стористарыныын постоянно көрөр этим уонна остуоруйа дойдута диэн просто мээнэ истэр этим урут. Как красивые слова, как били маннык хайдаҕара били предложение дуу курдук ылынар этим. Билигин дьэ кырдьык смысллаах эбит, просто так буолбатах эбит диэхпин баҕарабын. Оттон Дьоҥҥо баҕарыам этэ бу продукцияны куттаммакка туһаныҥ. Аһаа. Бу билиҥҥи үйэҕэ саҥа технология бөҕө хайдан турар кэмигэр барыта хаҥардылла турар, барыта тупсарылла турар. Онон бу магазин сайтыгар регистрацияланыҥ, онно туохтааҕына били бэйэҥ дьаһанаҥҥын хакастыырыҥ ити акция бөҕөтө буолар. Ону үчүгэй бо дьигинэн. Тугу баҕарбыккын барытын заказтаан ылаҕын бэйэҥ уонна ити так чэ тугу уонна тугу дэлби долгуйан оттон баҕа санаам Истибиккитин иһин махтал, махтаныам этэ миигин манна аҕалбыт, академия аҕалбыт киһибэр Надяҕа, Сырдыынаҕа, Туйаараҕа. Наһаа үчүгэй. Бу Татьяна бэйэтэ наһаа эппиэтинэстээх киһи олох хайдах туох били последовательно хайдах выступайдыыбын, тугу кэпсиибин диэн олох бэлэмнэммитэ ыраатта. Онон махтанабын. Син биир киһи бэйэтин энергиятын биэрэр буллаҕа дии. Бу дьон өйдөөтүннэр да, туһанныннар да диэн онон эйиэхэ улахан махтал уонна Ити Чөркөөххө, Тааттаҕа Ытык Күөлгэ сырыттахпытына ийэҥ результатын эйигин эмиэ үллэстибитин дии. Онтуйгун Аа, эттиҥ да, аха. көтүтэн кээстим дуу? Көтүтэн кээстим. Мгм. Мин маамам буоллаҕына операцияланыахтаах этэ, үөһүгэр полиптаах этэ. Онтон после бу кини туох иһин испитэ, Витабрейн испитэ, Омега плюс испитэ, уонна неонулин испитэ. Чэ бу иһин элбэҕи испитэ, дековитин ыр иһин испитэ. Ол кэнниттэн арай туохха барда, на прием к врачу, обследование барда, били перед операцией. Онтуката полиба суох диэн УЗИга көрдөрбүтэ. Ону быраас туох диэбитэ, если били туох полип араастаах буолар эбит. Ону жировой буоллаҕына хүтүөн сөп диэбитэ аһа. Ону бу туох туохтар көмөлөстүлэр диэхпин баҕарабын. Мгм. Оннук наһаа үчүгэй дии. Результат бөҕөтө уонна ити позитивно мыслить диэҥҥэ дии. Аһа, бу оттон Татьяна Миаска бэйэтэ по секрету диэбит курдук ону маны кэпсээбитэ миэхэ. Аһа, аны чахчы кыаллыбат, сатаммат диир киһи олоҕор билигин улахан покупкалар игин буоллулар батта дии олох просто значимые диэххэ да онон улахан хамсааһыннар олоҕугар кэллилэр үчүгэй өттүгэр онон былаана биһи академиябыт олох чахчы итинник били бу Татьяна эппитин курдук били бэйэн мэйиигин уларыттаххына олоҕун барыта маннык сыыйа уларыйан киирэн барар Аһа. Ону ити этэ сатаата дии. Татьяна ону этэ сатаата. Ону били бастакы истэ бастаан истэр дьоннорго хайдара убайды туохтара ол эмиэ эн диэбит курдук да. Аха. Аха. Дии эн инник эмиэ дии санаабыт буолуохтааххын бастаан. Хана. Аха. Бастаан Оннук ону дьаһанаабыт. аха Что-то туохтаах меня будут заставлять продавать дегенче. Дьону киллэрдиэхтэрэ, ой, диэммин. Оннук сразу оннук ылыммытым, били сетевой диэммин. Ол академияҕа ол тугу тугу үөрэтэллэри, а так эти мотива эти туохтары видеороликтары им бааллар дии эти мотивационнай ити ити туохтары наһаа эргээн истэ истээччибин ээ урут сөбүлээн хайдара мотивацияланар курдук этим. Онтон бу академияҕа дьэ уһун били отой полноценный туох буолар ба тренинг быстах буолбатах ба. Аны били аска билин де эн Ньурбаҕа кэлэргэр изменение кода рода кода судьбы диэн хуруктааҕын наһаа интэриэһиргээбитиҥ дии. Ону чахчы били аха чахчы оннук буолла дуу буолбата дуу? Оттон буолла курдук чихпин дуу. Арай туохха туйааралаах Ньурбаҕа презентациянан кэлиэхтэрин иннигэр арай WhatsApp группаҕа Ньурба Ньурбаҕа туохтар ханна красивай баай кыыс олорор уонна туох ынырык күүстээх такие слова прямо там туох диэн изменение рода кода судьбы диэн меня вот это очень заинтересовало что за изменение диэн онтон тиийбитим живой встречаҕа уопсайынан живой встречалар диэн отой атын эбит энергетиката дьон результаттарын иһин кэпсииллэр дии живой встречаҕа отой отой атын эбит чем на видео там онлайн игин Оннук бөҕө буоллаҕа дии, тыыннаах кэпсэтии диэн. Дьэ, өссөтүгэр махтаныаххайын уонна олох халкы иһитиһиини бааҕырыаххайын, ону тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор барыта барыта этэҥҥэ буоллун диэн алгыыбыт. Алтон киһи истэн олорор. Дьэ, махталлары. Уоннаттан сонун курдук этиэххэйиҥ, биһи араас ньыманан үлэлии сатыыбыт, оттон бу онлайн даҕаны холобура да бу академиябытыгар күн аайы 11 уон ааһыыта көрсүһүүлэр буолаллар, манна профессиональный спикердэр кэпсииллэр. Биһи хамаандабытыттан эмиэ оттон бу академияҕа кыттааччыбыт, бу соторутааҕыта улахан лидербыт Лена Данилова ыалдьыттаабыта, ол онно Бэҕэһээ мин ыалдьыттаатым, кэпсээтим историябыттан. Аны бүгүн 11:10 аһыта эмиэ холбоноҥҥут истиэххитин сөп. Биһи хамаандабытыгар бу Саха сирин эрэ хамаандатыгар буолбатах, бу улахан аан дойду үрдүнэн соҕотох платина ранганы толорбут Изабелла Кондакова Өймөкөөнтөн кини кыттыаҕа бүгүн кыттыыны ылыаҕа. Уопсайынан биһи бу сахалар балачча оттон үчүгэй позицияны ылан олоробут. Бу туох аан дойду таһымнаах хамаандаҕа диэххэ да, куһаҕаны суох позицияҕа олоробут. Уонна бэйэбитин оттон үлэһит норуот быһыытынан көрдөрө сылдьабыт. Онон буллаҕына бу киирэҥҥит бүгүн Изабелланы истиэххитин сөп. Бу маннык көрсүһүүлэр ыалдьыттаах түһүлгэ диэн бу маннык көрсүһүүлэр чиппиэр аайы киэһэ аҕыс чаастан былааннаннылар. Манна отту биһи кими даҕаны оттон хайаатар да киирэн истин иин диэн ити кими даҕаны уопсайынан күүһүлээбэппит, хайаатар да киириҥ, хайаатар даҕаны хакаастаан, хайаатар даҕаны ити Татьяна эппитин курдук били муннукка ханныкка ыгыахтара иин диэн оннук халлар санаа баар буолуохтаах, оннук сиэн буолбатах. Биһиги ыалбыт-хорукпут диэн онтон эһиэхэ бу маннык үтүө сонуну информация быһыытынан тиэрдэбит, онтон чэ бэйэҕит билэҕит буоллаҕа дии, бэйэҕит толкуйдуугут, бэйэҕит ылынаҕыт дуу, ылыммаккыт дуу, ол бэйэҕит быраапкыт буолар һээп. Уонна оттон туохха бу кыратык диэбит курдук туох улуустары кэрийтэлээтибит. Сайтпыт тохсунньу 24 чыһылаттан үлэлээтэ. Ол онно дьэ бу үлэлээбитин кэнниттэн чахчы дьоммутугар бу маннык маҕаһыын арылынна, интернет билигин оттон интернет маҕаһыынынан билигин кими даҕаны соһуппаккын, интернет үлэнэн үөрэҕинэн кими даҕаны соһуппаккын. Бу маннык саҥа проект баар буолла диэммит улуустарга оттон таххаарыттыбыт. Холобура, ити Бүлүү эҥэр кыргыттар бэйэлэрэ Ньурбанаан, Үөһээ Бүлүүнээн иҥин үлэлээтилэр. Покровскайга таххаарыттыбыт, Чурапчыга сырыттыбыт, Чөркөөххө сырыттыбыт, Ытык Күөлгэ сырыттыбыт. Уонна бу 24-үскэ өйүүн туохха дьэ бу бэйэм дойдубар Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо тэрийээри олоробут сөп. Онно буоллаҕына Өркөн зданиетыгар күнүс 2 чаастан кэлиэххитин сөп эбэтэр буоллаҕына онно дьоннордоох, аймахтардаах, дьүөгэлэрдээх, доҕоттордоох, атастардаах буоллаххытына онно эмиэ ыытыаххытын сөп. Биһиги астарбыт буоллаҕына киһиэхэ барытыгар наадалаахтар. Эһи бэйэҕит тулаҕытын көрүн, бэйэҕитин көрүн, син биир доруобуйаҕа син биир кэһиллии баар, син биир киһи барыта сааһырар, киһи барыта кырдьар диэбит курдук дии. Ол иһин былаан уонна бары оттон кырдьыахпытын баҕарбаппыт, эдэр сылдьыахпытын баҕарабыт, доруобай сылдьыахпытын баҕарабыт. Биһи астарбыт буола онуоха наһаа үчүгэйдик төһүү күүс буолаллар. Аһа. Онон кимиэхэ барытыгар наадалаах темалаахпыт. Буквально олох оту били көннөрү тумууттан саҕалаан ити улахан куһаҕан ыарыыларбытыгар тиийэ результаттар бааллар. Профилактика 700 заболеваний диэн ааттанар биһиги астарбыт. Здоровое питание буоллаҕа дии, киһи доруобуйата оттон астан тутулуктааҕын бары бэккэ диэн оттон бу хамсык баар буолан кэлэн диэбит курдук били куһаҕан да үчүгэйдээх диэбит курдук оттон дьон норуот өйдөөтө. Вот онон буоллаҕына кэпсиирбит этэрбит наһаа элбэх. Менеджердэр диэннэр бааллар, ол аата бу эһиги кимтэн информация ылбыккытый, бу группаҕа ким киллэрбитэй, кимтэн бу маннык сурах хадьык кэлбитэй, ол эһиэхэ менеджер буолар. Ону чуолкай өйдүөххүтүн наада. Вот уонна оттон бу аан дойду таһымнаах проекка ылсан үлэлиэххэйин диэн барыгытын ыҥырабын уонна биһи улахан миссиялаахпыт. Бу саха эһиги дьонугар көмөлөһөммүт бу маннык сүбэлээн-амалаан көмөлөһөммүт, дьон олоҕун тупсарыахтаахпыт диэн улахан миссияны сүгэ сылдьар дьоммут. Аһа, оттон киһи доруобай буоллаҕына, ийэ доруобай буоллаҕына, аҕа доруобай буоллаҕына, оттон дьиэ кэргэн олоҕо хайдах курдук тупсан киирэн барыаҕай дии. Оттон дьиэ кэргэн дьоллоох буоллаҕына, ол аата оттон общество дьоллоох буолар буоллаҕа дии. Онон республикабыт олоҕугар эмиэ туох күүс-көмө, тирэх буолуоххайын диэн ыҥыран тураммын, бу биэриини түмүктүүбүн. Өссө төгүл ыалдьыппытыгар Татьянаҕа махтанабын уонна аныгыскы чэппиэргэ ыалдьыттаах түһүлгэҕэ көрсүөххэ диэри диэн бу биэриибин түмүктүүбүн. Болҕомтоҕут иһин махтал. Запись баар буолуоҕа, ыытыахпыт, куоттарбыттар, хитэ көрөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри.